Potonon khulumkha ani mung kripa sindo debarma ang tabunno numbuskango koglop tangsa tangni pori khnarnai koglop ni bumung hapingo gairing kabo tabuk sabo phainai tongsi ani kamiwo sabo asuk phainai tongsi ani khuriwo kajam halokni jorale ang serai bema angjao tabole sabo sak nangnai tongsi kebo se sung phelia anole kahamde tong hamya hine sirsitini jorale pal phailake thakma sikrei phiaba tabuni jorale kebo se phainai krei kebo se ano muitu manjakya phai ba kebo nai phailaya hor sal saisung khlaiei kothma bawo pansuk i jora salai jagai thangma bai pogoi thangkhana ano henere richabai saisungno ma methep jau khapangno bolong khawi thangbai ka ani kami tei dikokno solchi sabase hoksinai tauwa phaiei imang thango ani kosogei muchungma angle kalangna norokna yaphorei phiaba phase phailea kebo wansugei ani bo khakhamo norokni haino angmo siwo norokni hamjakmano haifano ang norokno koihorjawo phaila sedi tongo ang ringhorei hapingo saijong muktui hubai tangsa paikha te tangsa koglomni bumung kogri langde ano birma birsa lengi phaike khatijak khao dangdal nini bagai simi srapsa lengla phaide maya motom sare khorang kutui bai hamjamo kok nini khukni thaisano khonari langdi kogri langde ano biri thangna sikang poitu khapangani nono nasingnani nung kogri langkhe nokhayong phaising khapang khalogei nahari tongnani nungle bukrang ganang angba maya ganang phaipi diteisa tongnai nasingei nono simino wansugei te tangsa koglomni bumung nobar kotora ani koktung kaisa jorano nasingo tabuk bo nokha kurum sai tongbo watui wagla ferang kogui tongbo kirina sigla kaisa no wansugui thangnai monisiro mukhango kha khamjak tongnai kha khamma kha baima kebono phunugla kebono sawi kalangnai phiaba nobar kotani thani nobarono ani koktun nobaron norokni bagai khatiwi kalangnai moitu khlai wansuke ano samuno mannai aboni bagai ang wansugo norokni bagai koktun kalangna lam tabuk nobor bai simise nobor bai no khaksangnai nobor bai no khamannai nobor bai no ani kothumano norok salcha pirlainai hambai।